Tui soi ñu ƀơ̆ng. Lý do hơget arăng mă ih? Lý do chính. Ƀu thâo kah, ƀu thâo huĭ lĕ bắt nhầm. Lui anŭn kơ ñu soh anai, tơ kơ mă abih yơh. Anai kơ mă kơ djă pơ thẻ giảng viên kơ, kơ djă pơ abih pơ anai, pơ dung kơ. Rơbat anai thâo. Hơwơ̆t tơjuh mơ̆ wai soi. Mơi hruč mă kơ đa ñăm hla, hla ƀâo tăn kơ wai. Ñăm ñu mơ̆ bơnga lah. Tơ truh ti ƀôn, kơ đa ƀôn anŭn yơh, kơ mơi nguy hiểm ƀă. Hơră čăp mơi hơring mơi anai lah. 12 čô hơră, 12 čô hơră hơring, yơh hơring tơkuih, hơring jik lah. Ƀôn Čơkŏp. Hăng tih mơ̆ ia. Lĕ tơ mơ̆, kơ lĕ anŭn trang lah. Tih pă rơduah tơ ƀôh. Anai, mă huai anai.